Horlama kişide artık hastalık boyutuna vardığında mutlaka dikkate alınmalıdır. Bu ne demektir? Mutlaka hepimiz yorgun olduğumuzda, gribal enfeksiyon geçirip burnumuzda bir tıkanıklık olduğunda ya da alkol alan varsa alkol aldığında mutlaka bir horlama şikayeti olur. Bu basit horlama gibi değerlendirilip çok da dikkate alınmamalıdır. Fakat devamlı horluyorsa, artık etrafındaki insanlar, hatta bazılarının komşuları rahatsız oluyorsa, sosyal hayatını etkiliyorsa, gün içi yorgunsa, trafikte dahi kırmızı ışıkta beklerken uyuklamalar oluyorsa, sabah uyandığında boğazında ağrı, kuruluk gibi şikayetler mevcutsa artık bu horlama mutlaka bir hekim tarafından değerlendirilmeli. Kişi bunu dikkate almalı, bir hastalık olarak görmelidir.